Kallid külalised, enne kui Ott asub siis põhiteema juurde täna, võtan ma mõned minutid ja räägin natukene teile Amropist. Minul on olnud õnn alustada Amropi tegevust kunagi Balti riikides ja tookord siis koos Soome partneritega. Aasta oli siis 1993, see oli päris ammu. Amrop kui rahvusvaheline organisatsioon on tegelikult alguse saanud 1970. aastatel ja sel ajal siis mõned Ameerika ja Euroopa personaliotsingu firmad otsustasid ühineda, et globaalselt pakkuda samadele põhimõtetele toetuvat teenust ja sellega siis ka klientidele nagu garanteerida head tulemust. Ja muuses ka nimi Amrop on tulnud sõnade kombinatsioonist Ameerika ja Euroopa. Aga tulles nüüd tänasesse päeva korraks ja kuulates tänaseid esinejaid ja võrreldes seda maailma, mis täna meie ümber on ja sellega, kui me kunagi alustasime, siis on päris tore meenutada mõningaid seiku. Kõik oli tol ajal uus, riik oli uus ja majandus oli uus ja uued võimalused, uued tohutud võimalusi ja uusi väljakutseid. Ja inimesed sellel ajal demonstreerisid minu arvates suurepäraseid oskusi kiirelt ümber õppida, ümber orienteeruda ja kahju on vahel isegi, et me täna oleme selle ära unustanud ja väga kitsalt spetsialiseerunud ja ma ise tean omast kogemusest, kuidas vahel on kliendile sõna otsuses mõttes nagu tahaks nagu öelda, et ärme võtame ainult inimesi täpselt sellest valdkonnast, et huvi ja motivatsioon natuke kõrvalt tulles võib olla palju suurem ja kasutoovam. Aga sellel ajal oli see paratamatu ja hea näide näiteks tollest ajast on see, et hästi vajaminevad ja nõutavad inimesed olid näiteks inglise keele õpetajad ja filoloogid, sellepärast, et nemad suutsid keelt rääkida ja suutsid ka rahvusvaheliste firmade esindajatega nii-öelda neid mõista ja aru saada, millest jutt on. No alati see ei taganud ka edu, sest et paraku võib-olla ärimaailmas hakkama saada ei ole sama, mis teemast aru saada, aga on ka väga palju positiivseid näiteid. Ja nagu ma mainisin, inimesed tõesti õppisid ümber ja meie töö tegelikult sellel ajal väga palju oligi just prognoosimine, kuna ei olnud ju kellegil väga tugevat ärilist väljaõpet ja kogemust, siis me tegelikult prognoosisime inimeste võimekust kasvada ja ettevõttega kaasa minna. Aga nii see oli tol ajal. Ja võib-olla veel selline teine pool, mis mul tuleb meelde, siis meie töö põhiline alus ja oluline teema on turu-uuring, millele siis kogu meie edu ikkagi või suur osa meie edust põhineb. Siis erinevalt tänasest interneti maailmast oli meil tol ajal kasutada ainult vana kollane telefoniraamat. See oli päris nukker tegelikult ja ma ütleksin, et see oli ka kõige raskem ja frustreerivam osa üldse üles leida inimesi, kes võiksid nagu siis klientidele sobida. Aga noh, elus me oleme ja hakkama me saime ja tööd oli ka kogu aeg. Ja siit mul tuleb kohe meelde, et meie kõige esimeseks kliendiks oli rahvusvaheline firma Philip Morris, kellele me siis 1994. aasta alguses hakkasime otsima turujuhti, Eesti turujuhti. No oli tõesti raske leida selle firma nõudmistele ootustele vastavaid kandidaate ja seda suurim hea meel on mul tõdeda, et Juhan Kahu, kes tol ajal valituks sai, töötas selles firmas ligi 20 aastat, olles sellest 13 aastat välismaal, juhtides Philip Morrise tegevust erinevates maailma otsades, erinevates riikides, Guatemalast Liibüani. Ja minu arvates see oli juba algatuseks meile väga suurepärane. Seda võib tagantjärgi öelda, et see on olnud suurepärane võimalus ja näha on, et selliseid võimalusi Eesti inimestel on. Tänaseks on Juhan tagasi ja mul on väga hea meel, et sa siin meie hulgas oled. Aga jõpates nüüd veel korraks Amropi organisatsiooni juurde, siis kunagi liitusin mina suhteliselt konservatiivse rahvusvahelise organisatsiooniga, kus olid päris jäigad põhimõtted. Kindlasti ei olnud eesmärk ennast eksponeerida,
pigem oli siis prioriteet suurepärast ja head teenust pakkuda. Tänaseks on maailm muutunud ja ma kogu elu on läinud kiireks ja paindlikuks nii ka loomulikult Amrupi rahvusvaheline organisatsioon kui ka meie tegevused siin Eestis. Ja nii nagu kõikidele inimestel on maailm lahti ja piirid puudu, võimalik on liikuda ja vastavalt oma võimetele tööd leida igal pool maailmas, siis meie huviorbiit on loomulikult olnud alati ka nende inimeste tegevust jälgida ja nad võimalusel ka koju tagasi kutsuda. Selleks, et siia koju tagasi tulla, on muidugi oluline inimestele, et siin oleks huvitav ärikeskkond ja hea tööandja, mis on ka tänaseid üks meie teemasid. Aga lõpetuseks ma ütleksin, et mina olen oma tegemised tänaseks Amrupiga lõpetanud ja mõned kuud juba päriselt teemal. Ja ma väga loodan, et minu viimane otsing on sama edukas, kui oli esimene. Nii et Ott, sulle tuult tiibadesse edu ja seda enam, et ma tean, milline fantastiline meeskond sul toeks on. Aitäh! Nii, kuna konverentsi pidamine ei ole meie põhitegevus, siis ma loodan, et see tehnika kõik peab mul siin vastu. Aga hakkame siis otsast pihta. Kõigepealt tänu Tiina selle sissejuhatuse eest. Minu nimi on Ott Karolin, olen siis Amrop Eesti tegevjuht ja mul on täna plaanis käsitleda siis põgusalt ettevõtte mainet ja seda, miks see üldse oluline on. Ehk parafraseerides ühte mulle väga meeldivat filmi, mis ka praegu veel kinos jookseb, et millest me räägime, kui me räägime tööandja mainest. Me kõik teame üldtunnustatud väidet, et äri teevad inimesed, mitte ettevõtted. Inimesed on äriõdu kõrge olusem faktor ja inimesed on meil muutumas defitsiidiks. See on juba nagu vanal heal nõukaajal, et võitjad olid need, kelle käes olid fondid ja limiidid. Miks ma nii arvan? Järgne 20 aasta jooksul vajab Euroopa Liit 20 uut täiendavat töökätt kolmandatest riikidest. Pole vist uudis, et Euroopa töövõimeline elanikkond vananeb, me oleme langustrendis. Me näeme situatsiooni, kus langus on 10% praeguselt 68%-lt 58%-le aastaks 2050. Võib ju tunduda, et 2050, et see ei ole meie probleem, see on väga kaugel. Aga tegelikult me tunneme neid protsesse juba täna ja 2050, kui see on käes, siis on hilja ja meil on juba väga valus. Ja tuleme kodule lähemale. Et mul on siin üks slaid, mis näitab Läti, Eesti ja Leedu elanikkonna arvu muutust võrrelduna siis 2010, 2035 ja 2060. Ja see trend ei ole üldse hea, see on langev trend, meie rahvastiku arv väheneb. Ja me oleme toonud siia sellise näitaja sisse nagu vanadussõltuvusmäär, mis on siis üle 65-aastaste inimeste ja tööealiste inimeste suhe. Ja kui see number täna Lätis, Leedus, Eestis, Baltikumis üldisena on suhteliselt okei ja on sarnane, see tähendab seda, et meil on kolm töötavat inimest ja üks inimene, kes on siis üle 65 aasta, kes on siis tööturult juba väljas, siis aastaks 2060 on see olukord drastiliselt muutunud ja mitte paremuse poole. Ehk siis ütleme, Eestis on see arv, see 55,5% tähendab seda, et meil on üks töötaja ja kaks mittetöötavat inimest. Lätis ja Leedus on see suhe veelgi kehvem. Kokkuvõte on see, et me vananeme ja mida see siis meile tähendab, et kui me enne rääksime, et äri teevad inimesed, siis nende inimeste arv väheneb ja me peame olema kogu aeg veendunud, et need vähesed töötavad just meie juures. Et juba praegu me võime seda nimetada seda situatsiooni sõjaks talentide pärast. Et piltlikult öeldes, meil on talenti vähem kui neid juhitoole, mis ootavad täitmist. Ja talenti on vähem, sest iga ettevõtte tahab juhitoolile talenti või head juhti või liidrit, mitte lihtsalt juhti. Kõik, kes te olete omale neid liidrid otsinud, teate, millest ma räägin. Ja ma toon teile ühe näite meie enda ärist või meie enda klendist. Meil on olemas üks klient, kes ühel päeval lihtsalt astub sisse ja ütleb, et mul on nüüd vaja kedagi, kes saab hakkama. Ei mingit ametijuhenditega töökirjeldust,
Ainuke kriteerium on see, et mul on siin üks ettevõte, leike keegi, kes selle eduka juhtimisega saab hakkama. Ehk meil on siis olukord, kus on töövõimeliste inimeste seaolgas ka võimekate liidrite arv kahanemas ja samas vajadusliidrite järgi meie kasvanevas konkurentsitingimuses on järjest suurem. Ja mida siis teha? Ja ühe lahendusena tulebki siin mängu selline mõiste nagu ettevõtte maine. Maine mitte ainult sõnakõlksuna, vaid on meil vaja sisuliselt teada, millised asjad kujundavad ettevõtte mainet ja kuidas ettevõtte või siis pigem seda ettevõtet juhtivad inimesed, nii juhid kui personaljuhid, seda mainet kujundavad. Oluline muidugi rõhutada, et maine on ainult üks aspekt, aga täna keskendume me just sellele. Oleme tähendanud oma igapäeva töös ühte huvitavat fenomeeni. Teatud tööandjate puhul on nii, et kui me helistame potentsiaalsetele kandidaatidele, siis kuuldes ettevõtte nime tuleb väga kiiresti ei vastus. Kuulamata isegi ära, mis positsioon, millised on väljakutsed, millised on võimalused, lihtsalt ei ja kõik. Samas mõne ettevõtte puhul võtavad kandidaadid järjekorda. Me uurisime seda fenomeeni ja avastasime, et mõne ettevõtte maine turul on väga hea, samas mõne ettevõtte mainega on probleeme. Ja miks see on nii? Ausalt öeldes me ei oska seda väga täpselt öelda või me ei osanud seda väga täpselt öelda. Küsisime oma klientide käest, küsisime kandidaatide käest ja ütleme, ei saa head vastust. Maine on kehv või maine on hea ja kõik, aga miks, ei tea. On olnud igasugused erinevad konkurss, eelnevalt olen sellest ka juttu siin olnud unelmate tööandja väljaselgitamiseks. Keegi on seal lihtsalt edetabeli tipus, saab karika auhinna, aga miks see nii on, väga täpselt ei ole teada. See on nagu meie enesetundega, et mõnel hommikul ärkame, tunneme ennast kehvasti, aga väga täpselt ei saa aru, et miks see nii on. Ja siis me otsustasime, et me teeme uuringu ja proovime selle välja uurida ja tegime. Ja võib-olla meie uuringu unikaalsus seisnes selles, et me tegime küsimustiku, mis võttis arvesse päris palju erinevaid aspekte, näiteks selliseid vaadeldavaid demograafilisi muutujaid nagu vanus, sugu, positsioon, kõike, mida te saate mõõta, neid oli palju, ma ei ole kõike siia teile kirja pannud. Ja samas ka mitte vaadeldavad muutujad, nagu karjääri eelistused, sellised pehmevad asjad, töövõtjate väärtushinnangud, elustiil, karjääri planeerimine ja nii edasi. Uurisime ka seda, et milline peaks olema töövõtja väärtuspakkumine nii-öelda töövõtja arvates. Sellistes mõõdetavates suurustes nagu palk ja töötunnid, mida on lihtsam kopeerida, ja siis sellistes nii nimetatud sümboolsetes või psühholoogilistes suurustes nagu ettevõtte sisekliima, kultuur, väärtused, missioon, visioon, asjad, mida on raske kopeerida. Ja võib-olla üks väga eriline point meie küsimustiku juures on see, et meil oli väga hea vaatajate struktuur, vastajate struktuur. Me usume, et ta on unikaalne ja raskesti järgi tehtav. On vähesed, kes suudavad sellist struktuuri kokku panna. Amrop on üks nendest. Me saatsime küsimustiku ja saame vastuse kõigist töövõtja sfääridest, alates tavatöötajatest kuni tippjuhtedeni. Need numbrid on siin teie ees. Kõige olulisem on minutas see, et seal on 700 tippjuhti üle Baltikumi. Siin kohal tänud nendele inimestele, kes võtsid vaevaks ja vastasid, see oli päris pikk küsimustik, võttis rohkem kui 10 minutit vastamiseks, võttis 20-25 minutit vastamiseks. Ja me oleme väga tänulikud, et need inimesed võtsid selle aja ja vastasid, sest see informatsioon, mis me sealt saime, on väga väärtuslik. Samuti tänud Faktumile, kes aitasid meilt seda informatsiooni pärast just tõendus selleks, et me ei ole konverentsi korraldaja firma. Ka tänud Faktumile, kes aitasid meil seda pärast süstematiseerida, korrastada. Ja uuringu tulemasena meie käes, ma mõtlen Amropi käes, võimas andmebaas, mida ettevõtted ja nende juhid saavad kasutada mõtestatud tegevusteks, oma maine muutmiseks, parandamiseks, hoidmiseks, sõltuvalt sellest, kus nad sellel maineskaalal parasjagu asetsevad. Ja nüüd siis järeldused. Millistel järeldustele me jõudsime? Võib-olla kõige olulisim järeldus, mis mina sellest uuringust tegin, oli see, et juhid ja personalijuhid peavad hakkama turundajateks, mis puudutab nende poolt juhitavate ettevõtete mainet.
sest sellest sõltub positsioon konkurentsitihedal töövõtjate turul, just sellel turul, millest me ennem rääkisime, kus on tegelikult olemas täna defitsiit. Ja selleks, et olla hea turundaja, pead sa teadma, mida turundada, kuidas turundada ja kellele turundada, sellised turundamise põhitõed. Ja me usume, et nendele küsimustele annab meie uuring vastused. Personalijuhid peavad hakkama kasutama brändijuhtimisvõtteid personali värbamisel ja juhtimisel sama võrd nagu nende kolleegid, tootejuhid teevad seda oma toodete või siis teenustega. Ei saa enam lähtuda kõhutundest, tuleb koguda andmeid, töödelda need andmeid, analüüsida ja siis teha nendel põhinevad kalkuleeritud otsused. Andmed aitavad aru saada, kuidas ehitada ettevõtte mainebrändi potentsiaalsete kandidaatide seas ja kuidas meelitada see õige inimene. Nii et siin on kaks olus sõna, meelitada ja õige inimene enda juurde. Ja siia loomulikult kuulub ka siis potentsiaalsete kandidaatide segmenteerimine. Paljud ettevõtted juba tegelevad sellega. Ma toon siin ühe näite. Et siin on üks Riimi nii-öelda tootejuhtide poolt tehtud reklaam, kus nad kutsuvad inimesi enda juurde ostma erinevaid asju. Ja siin on siis Riimi personaliniste poolt tehtud nii-öelda siis turundus, kus nad kutsuvad tegelikult inimesi enda juurde tööle. Ja ka Liina Keskküla, kes pärast kohvipausi meile räägib sellest, kuidas IF on juba oma tööandaja mainijaga tegelenud. Ma usun, et see on väga huvitav ettekanne ja mina ootan igatahes Tiina huviga, mida sa meile räägid. Nüüd kasutades sellist üldtuntud asja nagu vajaduspõhimõttelise püramiidi abi, annab sarnastest uuringutest saadav informatsioon juhtidele teavet, kuidas siis nende eelpool nimetatud erinevate uuringute gruppide, erinevate positsioonide, sugude ja nii edasi, nii edasi. Seda, neid jaotusi saab teha väga palju. Mis on nende ootused ja mida nad väärtustavad? Ja oluline on märkida, et ootused, lootused ja soovid gruppiti on väga erinevad. Ja reeglina on nad oskuste, positsiooni ja vastutuse kasvades ka ise kasvavad, ehk siis järjest rohkem sinna selle püramiidi tipupoole minevad. Samas võimaldab selliste andmete omamine teha väga olulisi tööturundamise otsuseid. Ja et mitte olla liiga üldine, ma toon siis jälle ühe näite. Et meie küsimustikul põhjal selgus, et on olemas üks väga huvitav grupp, kuhu kuuluvad naiste rahvad. Nende vanus on 25-45 aastat ja nad on lihttöölised. Ja me leidsime, et nende üks ühiseid olulisi ootusi töökohale oli see, et töökoht peaks olema kodu lähedal. Ja üks meie suuri aeg, et sai siit idee, kuidas ja kellele turundada suurt kassapidajate vakantsi, mida nad omasid. Ehk siis turunduslause oli, mis oli suunatud sellele sihtgrupile, tule meile tööle, sest me asume su kodu lähedal ja see kõnetas neid inimesi ja tegelikult see turunduspool töötas. Aga ta töötas ainult tänu sellele, et olid olemas sellised andmed ja oli olemas selline grupp, millest tegelikult kellegil enne mingisugust aimugi ei olnud. Nii et väga üldistavalt ja kokkuvõtvalt, mida annab siis ettevõttele see hea maine? Tal on selline aktiivne tööandja kuvand, annab selle, et tal on kergem leida õigeid töötajaid kõikidel tasanditel, tipust kuni tavatöötajani, millest me just hetk tagasi rääkisime, ja toimub segmenteerimine, õige sõnum õigele segmendile. Selle loogiline tulem on see, et ettevõttel on parem klienditeenendus ja madalamad värbamis ja mis on väga oluline hoidmiskulud, sest et väga suur probleem on täna ikkagi see, et inimesed tulevad, neid koolitatakse ja siis nad lähevad konkurendi juurde. Sellest lähtuvalt omakorda jälle parem majandustulemus, mis tegelikult on meie kõigi majandustegevuse lõppeesmärk. Ajapuudusel saime rääkida selle uuringu nii-öelda jäämäe veepealsest osast, sest tegelikult sellest võiks rääkida pikalt ja ma usun, et tunde ja ma usun, et teil hakkas täna siin iga, kui ma seda teeksin. Aga neid andmed on tõesti palju, aeg lihtsalt täna ei võimalda meil seda teha. Meil on seal palju erinevaid indeksid, personalijuhid on kuulnud mõistetest nagu employer preference index või siis employer attractiveness index või siis net promoter score. Ja ma näitan teile hästi kiiresti siia kolm slaidi nüüd oma ettekande lõpuks. Tõesti, ma ei lase teile nendesse süveneda, sest nad on tunnlikud ja konkureerivad informatsiooni täis ja nad on taaskordid ühed sellised tabelid, edetabelid jälle. Ma usun, et natuke rohkem mõtestatud kui lihtsalt selline unelmate
unelmate tööandja tabel. Aga neid ei ole siin. Aga neid ei ole siin. Aga te leiate nad siiski. Jah. Nii. Ja ma pean vabandama. Ma tahtsin teile neid näidata, aga see on, ma juba tean, kus nad on kadunud. Ja, sest ma ei tahtnud, et nad jõuaksid teie pulkadele. Meil on kõik see asi ka nende pulkade peal, mida te endaga soojate, sest et seal on natuke sellist informatsiooni, mida me ei taha, et te meie käest kohe nii samane kätte saate, aga kahjuks on nii, Kotermann võtnud ka ära nad ka minu presentatsioonist. Aga siis nii, et kokkuvõtvalt see, et tegelikult see info on meil olemas ja vaadake, uurige, selle pulga peal te leiate ühe sellise natuke põhjalikuma, jah, ma pean müüki tegema, ma pean midagi teha, et leiate ka ühe põhjalikuma raporti, mis on tehtud siis ühe Läti väga suure telko kohta, mis on raport, mis koosnub umbes 80 leheküljest ja te näete tegelikult, et mida nende andmetega on võimalik teha ja millist informatsiooni nende andmetega on võimalik kätte saada. Kui tundub huvitav, siis vaadake, heitke pilt peale ja kui tundub tõesti huvitav, siis võtke meiega ühendust. Aitäh! Aitäh, see oli nüüd küll osa müügimehe töö, et kütta rahvas üles ja siis mitte ikka anda kätte, aga... Tegelikult oli plaanis ikkagi ausõna, oli plaanis natuke näidata. Kas saalis on küsimusi? Et kuna me oleme ka ajagraafikus väga täpselt, siis ütlen ära, et täpselt kell 12 läheme edasi ja seni väike kohvipaus ja pärast 12 kut alustab siis Liina Kesküla IF Insurance'ist, jätkab Gunnar Kobin ja Indrek Randver Estonian Airist ja päeva lõpetab või poolpäeva lõpetab siis diskussioon, kus Riina Varts, Kadi Lambot, Toomas Tamsar ja Andres Liinat räägivad teemal, milliseid isikomadusi eeldab tippjuhi töö ja seda diskussiooni Riina Varts juhib. Nii et ootan tagasi kõiki kell 12 ja praegu väike kohvipaus. Aitäh, Ott! Head konverentsi osalised, me jätkame. Kell on küll paar minutit juba 12 läbi, kes tulevad hiljem, saavad pettumuse osaliseks, sest turundusnipp jätkub, et tuleb välja, et Ott on nüüd need kolm slaidi saanud sellisesse seisu, et neid nüüd näidatakse ekraanil hästi kiiresti, nii et kes seal all kohvi joovad, need ei saagi seda teada. Aga Ott, ole hea! Kõigile, kes praegu saali taga osas on, et silentsiumid paluks ja siis infoks see, et Ott siiski neid lubatud kolme slaidi tutvustab siin mõne minuti jooksul, enne kui jutt järgmiste põhiesinejate juurde läheb, kes siis teises pooles on ette nähtud ajakava kohaselt. Et ole hea, Ott. Ja. Ehk siis siin on, et kolm slaidi, mis enne ei nägemata, teeme siis vigade paranduse või jätkame siis seda müügitrikki. Et siin on siis selline indeks nagu Employer Preference Index andmete põhjal, mis me kogusime, ehk siis see on info, mis me saime tegelikult vastajate käes. See ei ole nüüd, ütleme, kuskilt mingisuguse žürii ega tarkade inimeste poolt välja mõeldud asi. Analoogne tabel, indeks on lihtsalt teine, küsimused olid natuke teised, vastajad natuke teised, asja nimi on Employer Attractiveness Index ja Net Promoter Score. Püüdke ennast ruttu üles leida siit umbes 100 nime. Mis need kollased asjad on, ma ei ütle. Nii, et nüüd oleme Oti turunduskampaaniaga ka lõpule jõudnud ja